Gaymei lou thuan meic guayna ta, sei tuang episode khou meic guayna le chamchu khang chamdalou datmei hei education, quality education tw bammei hei. Tabui cho kumna aniu bam khou hei tukumhmei tuang education system hei aniu ruina promote sw khang kage nai cho twna samei tei. Katina sei hei meic guayna le ravchamlou ni e. Aniu tuang education hei mpeyna improve sw khang kage daina nai the, kumna kalam kanei kathumh nai indicators ta. Number one indicator ruina, aniu bam khou meic rammei ruina school guang ku makna bam bammei hei. Aniu nac nunc guay ruina thu Imphal East, Imphal West, khou rui Churachandpur, Ukhrul, ruina Maram, rui baihmei state thu Shillong mpeyna school ku ta the kamei ki. Tamenglong kanei Noney district khou meic baihmei ruina school guang ku makmei twmei kaba thu, Tamenglong kanei Noney khou nai bammei school hei katuang quality tei zay kauh ku khang nai tina the twmei hei indicator number one the. Aniu tuang school hei improve sw khang nai tw bammei hei. Indicator number two ruina, Ruangmei nac nunc, Zeliangrongmei nac nunc, Tamenglong kanei Noney district khou kumei nac guay hei high school khou basic swmei, 12 class phou, fundamental swmei, basic swmei guay tei katham tan tiak thialoumei nac nunc guay sa pat ri thei competitive exam pass sw khang hei very high chance. Starting from professional entry, like engineer, MBBS, khou ruina NDA, heikummei exam nunc guay hei thaduak pa bammei tu thei high school tei quality kauh tina the tw tuang the. Kumla twna UPSC exam kummei, baihbaihmei competitive exam hei tha pat rap ra, tha pat rap ra bam gay tu thei, aniu tuang high school tuang quality tei kauh tina e, basic tei clear sw tina e twmei hei indicator daihmei the. Kummei ki, mei tha pat gay makna taw Ruangmei nac nunc guay mpeyna struggling sw bammei, mi rui samei kaba thu, aniu school tuang quality hei improve sw khang nai tina e twmei hei indicator number two the, aniu bam khou hei. Kathumhmei tuang indicator ruina, aniu nac nunc guay hei meic gaymei, latpiumei, drug tu makmei, zauczang makmei, kailiak gaymei, lwmnuhmei, latchang samei, meic gaymei nac rui rat sa pat bammei tu thei, chwncham latcham khang kaphianhmei nac, heikummei gaymei cha pat bammei thei school tei alau nunc ta kasiamh chuilouna bam tina e twmei tuang indicator the. Kummei ki sei hei ni khou nai bammei hei, latgei lalungmei, katuak katinmei khou involve swmei za ruina aniu khou gay the. Mi rui samei kaba thu, aniu tuang quality, school tuang quality hei improve sw khang nai tina e twmei hei. Ataw, corruption swmei ruina padik, chwncham latcham makmei thiak khou involve sw bammei rui padik tw bammei kaba hei, aniu nac nunc ta nurture sw bammei tuang thiak tei kalai ku khang gay gut khang nai bam tina e twmei hei. Mi hei baihmei ni mpeyna nai bam kani tiki, kumna leadership gaymei sa pat mak tw bammei guay hei, la nursery khou rui thauna class 10 lungc khou kasiamhmei thiak ta kalai gut khang nai tina the twmei hei indicator daihmei kathumh mention swlou nimei the. Kummei ti thu tukumna aniu nac nunc ta kasiamh khou tu twbi ganv khou number one aniu rui sw nimei hei, reyliangmei khou meic gaymei, good human being, good human being. Mi hei Christianmei tuang perspective khou rui sa ti thu ravchaptatmei tu the. Mei kummei maansei kasiamh pat khang twmei hei kauh liangmei tuang maansei kasiamhmei khou tam ni nai. Kazaeng thu maansei hei syan nai, syan nai, ningting nai, ngamv nai khang, mei kathumhmei nai khang. Kumla twna meic gaymei, padeihmei quality khatni kauh liangmei, meic gaymei ravchaptatmei tei mak ge tu thei, mei kathumhna naimei maansei ti thu danger swmei human being guan nuh na. Sei hei Germany khou Hitler ruina Jewsmei nunc ta lak riak charuk swluai ngamna swluai bammei hei, syan thu kamei nai the, ningting thu kamei nai the, ngamv thu kamei nai the, kummei ki kamei ha ravchaptatmei, meic gaymei, human being akhat ta chakhwang swmei, nzianmei, khalou nimei swn tei mak khou ruina gaanv lak riak charuk ta kamei swluai ngam tuang e, katuang leadership bang khou. Another example, ai sa tan tanna bammei Pol Pot twna kawmeipu Cambodia khou leadership tingkum riakdei hu khou na tei, pat kamei tuang pri de san mak khou. Karamhmei Cambodia cham ta, lak tam ru daw swluaina. Hei khou ni syan thu nai, ningting thu nai, ngam thu nai tuang thine, mei kathumh khou thu nai tuang thine. Kummei ki, ravchaptatmei tuang quality meic gaymei good human being tei sw mak rap pui ganv khou kazat ti cham ta lak tam ru chiuna swluai ngam tuang thine. Asei Zeliangrongmei khatni Ruangmei society khou kazat cham ta swluai rau mana swluai ta bammei nunc guay, lat gay rau mana sw ta bammei, lat ti gayna ta bammei, sw katuakna ta bammei kaguayna hei syan thu nai, syan thu katinna nai, ngam thu katinna nai, ningting thu katinna nai tiki ravchaptatmei, meic gaymei quality makmei guay ruina de. Ai kummei syan ni mak, ningting ni mak, ngam ni mak twmei ruina ganv khat ta si ni kam sw bam sini sikta ngam ni tu hamh mak ge na. Tiki syan nai, ngam nai, ningting nai twmei nunc ruina simei taanv guay hei taanc pat bam tuang e. Kazaeng thu mi na khou tei ravchaptatmei quality na mei the, meic gaymei tuang quality mak tina ci. Kummei ti thu aniu tuang school guay rui tam nimei ha, arammei school, Noney khou district khou nai bammei, Tamenglong district khou nai bammei Zeliangrongmei guay tuang school ruina kasiam pat nimei ha, meic gaymei, lwmnuhmei, howtu howzang makmei, latchang sammei, nzian thaymei, kuaklou thaymei, chwn cham khang kaphian ngammei, chakhwang thaymei, mei maansei ruina kasiam padik parap pui ganv khou mei kandih tei lungc zu zuna lungc baanv thaymei kandih sw puni. Na kandih khou zauc tei aniu Europe khou tina gaymei bammei, Switzerland khou gaymei bammei, taw hei Japan khou mei gay bammei. Kumna ai example khang sa ra ram tuang e, Japanmei ha Second World War hu khou tei mpeyna wild swna kaniw ni, nu e ti Mongoloidmei kandih guay conquer sw ni twna Chinamei ta ngangna sw, Koreamei ta sw twna bam tuang e tiki Second World War khou hei atom bomb hei na Hiroshima kanei Nagasaki khou siau kalou rap pui ganv khou America ta rih khang da ni twmei na Japanmei thiak ha. Chap chana meic gaymei mei kasiam pat datmei tha, non-violent swmei, rih sw nimei maansei hamh makmei, rih sw zihmei maansei, meic gaymei kasiam patmei tha, asei aniu ganv khat ta ngam nuh e, neih khat aniu ta sw kasilou dat ngam pun di ke twmei ta atom bomb kei pui nai tei kaniw gyan taina. Kumtimei tu kaniw tuang education system ta one, two, three, A, B, C pa thau mak khou takumhmei thei chakhwang thaymei, meic gaymei kasiam nuh neng twmei tuang value education ta mpeyna Japanesemei nunc guay hei tiina. Kumtina Second World War tang sa pat datmei na thu Japanesemei guay hei mpeyna meek sw e, humble sw e, meic gay. Gay makmei ning kasiak thu sa pat bam di tiki in general. Kumtina Tokyo khou zingbangc nang ruan thangc ta ti tu nang ta ganv khat la sing kahilou tu howmei na sa ngammei tuang city sw bammei na taw hei, Tokyo hei. Tiki asei aniu kandih khou kummei zaeng khou ruina hei di latgay lulungna swluai sw tia bam gay tuang cho tiki education system tei meic gaymei kasiam pat rey khang twmei, syan lan, ningting, ngam, mei khat sin mak khou meic tigaylou rey khang kummei tu tha kandih ta chuzaeng pat e. Kumna ge tu tha aniu ta sei Zeliangrongmei taw Ruangmei lulung khou hei billionaire khat cha pat khang karana ruina ganv khat kailuangc ram lu dut ni tu thau pung dui. Aniu tuang mentality taw hei selfish sw e, ganv khat khang kakhan thay mak ge, kandih khang kakhan thay mak ge na kakhang kakhangna kakhanna sw thau rap pui ganv khou Ruangmei ram guay, Zeliangrongmei ram guay akhang lu ni the tu thau rap khou billionaire akhat ruina aniu tuang society ta karang pruatlou kandihna aniu tuang taw sw bammei thiak khou syan tisilou e tha, ngam tisilou e tha. Hei zaeng khou ruina ravchap ti tatmei, meic gay reymei kasiamhmei twmei ha top priority sw nina e education system khou. Kum ti thu nai bammei existing school guay hei nangniw mi lam khou tu kumna cham bam tuang than samei ha number one question the. Kumlana aniu tuang objective khou reform school sw nimei khou hei mi twn hei number one objective lou nina e twna salou ni e. Kaneimei tuang objective khou ruina understanding of subject concept and subject matter. Aniu ram khat lam thay khang, kalam thay khang de lairik cham bam ha. By heart swna rote memorization, then securing marks. Hei tina hamh e. Taw hei Manipur tuang taimei tuang school guay, Imphal khou nai bammei guay ha, aniu Zeliangrongmei guay, Ruangmei na guay rui sarin pi ram kahaw kahawna ta bammei ha, ram bai ganv khat ti hamh e. Rote memorization, securing marks. Mark tei la gay la twna top 20 khou guang e tu tha, school tei business gay the hei di, mei bangmei ru baihmei khat simei. Taw Imphal khou nai bammei school gay the tw bammei guay hei ni kalam thay khang chammei mpeyna raw dina si. Kumna mark la gay khang pa khou tu rui kan sek thu thaylou e, heina de taw sw bammei ha. Tiki thu top priority thu mark la gay khang twmei na de twmei hei ai ranna salou ni e. Kum ti thu makhiat tuan khou naimei mumei tu tabui da. Mei tu ruina, makhiat khou khou naimei mumei khat tuan ti giat khat tu ra khou mei chuang bammei kum tina. Tabui chemical chumei tei. Kum ti thu mei kummei chemical tei laa la twna, kahuay kasiamh lana, tii kang dat la twna, aniu rana, aniu nac nunc guay ta project kasiamh laki. Project based learning twmei hei tisw la twna, practical tiswna sw khang. Kummei ta kalam thay puni na. Natural resource ai ti thun tuang lam khou project ti kasiamh thu project based learning khang tisw thu. Kummei thei natural resource lam gyan ta puni. Social, society lam khou, social science khou katham, kathai tu tei, social society khou nai bammei tuang issue nunc pang, ramei kati institution pang tei project kasiamh thu, kumla twna project based learning tisw ti thu, kummei tei kalam thay puni na ti. Mi kumna, kalam thay khang de lairik cham hei, ramlam kathuicna khou. Space lam bam puni, society lam bam puni, peace lam bam puni, natural resource lam bam puni, khou ruina gari kasiamhmei lam bam puni, maansei kasiamhmei lam bam puni, kalam thay khang de lairik cham bam hei. Kummei tu thei aniu nac nunc thuan dau thau, dai thau pui ganv khou, made in Rongmei pat puni, society tii kalailou puni, aniu tuang natural resources tii kalailou puni twmei tei ai kum salou ni e. Kathumhmei tuang objective aniu ruina, reform sw khang naina bammei hei, career exploration, guidance and counselling. Kumna mei career exploration ta bammei hei kandih khou nai bammei career option guay tei aniu nac nunc guay khou ra taklou khou, ra takloumei tang tei, aniu nac nunc guay ta nang kummei intelligent nai thei, nang kummei taanv tei taanv nuh pung e twmei tei guide swlou dat khang ci. Kumna guide swlou datmei tang ta, taw career counsellor nunc guay ruina kaniw counselling process khat nai, test kummei sw lana question that la twna, o mi na ha, kummei luan, kummei intelligent nai kamei ha, aniu tuang test swmei theilana kum ti tu kamei hei mi luan ta ti gay puni twna, kakaipouc ta tei career counsellor nunc ruina counsel swlou khang, nang kummei sw ni bo, nang kum sw nimei bo twmei ta kaniw lena kachu la twna confirm sw khang mi tuang process hei swlou e tu thei, nac nunc guay hei kandih khou nai bammei option guay ti how pui ganv khou kaniw khang gay liangmei option tei kapa ngam puni. Kummei ki taw tu padeih pungna de aniu thaymei sa kummei luan khou tei gay chuchuilou ti mana ni, council lou za sw khang, doctor, engineer, IAS officer khou ruina pastor, theologian, hei kummei langna hei, sibaimei daihmei hei de gay thu aniu rui thay bammei mpangmei ru tabui kandih khou nai chu twmei thay dam khe aniu. Padeihmei objective khou ruina skill development. Skill ta bammei hei, taw hei South Korea mei the, Japan mei the, khou ruina Singapore, China mi nunc guay hei kaniw tuang kakandih dai thau khang kasiamhmei ganv khou skill twn ti mpeyna priority tina, every individual hei ramh khat gangmei mei tisw ni nai tw tuang ci kaniw rui tammei ha. Ruai ruai thei lak khat ruai ngammei, ruai ruai thei ruidui hei Tamenglong ni Noney district khang supply sw ngammei na kasiamhlou khang, guak ruai thei guak ching ching ruai laki aniu kandih khang self sufficient sw ngam khang, lau ta ne sai ti tu big farmer sw laki aniu khang nap tu gu nuh khang kasiam pathaymei, kalam khou heimei na kasiam pat khang twmei, gari, civil engineering khou rui tei kamei kasiam thaymei, hei kummei hei katuang skill naimei, ramh khat lam khou kamei taanv theihmei tuang, kasiam pat khang twmei hei, mi skill development hei thukmei puat e. Mi tang e thei panguhmei tuang objective ruina, cham bammei kathui hei aniu hei, ai tina lungcgaymei syan sin ti Imphal ta khang, Imphal khou rui syan sinmei da di ti Delhi ta khang, how tu rui syan sinmei da di ki foreign ta khang tw bammei tuang mindset tei aniu laganv kei khang nai. Mi phaan tei aniu kandih hei Switzerland kumna kasiam bai khou tu, Germany kumna kasiam bai khou tu, Tokyo tu kumna kasiam bai khou tu, tu khang de aniu rui sw nimei. Mi nai tei aniu rui ta nimei phaan khang meic rammei rui aniu kandih khou guang ni khang kasiam pi tei, mei khou sw khou tu thei aniu tuang education hei, it must be relevant. Aniu tuang natural resource, aniu tuang mountain, aniu tuang society tuang issue kaguayna khou tei relevant swna customize sw laki aniu cham khang kage naina, kumpi nai aniu kandih kalai thau puni, kumpi nai aniu nac nunc guay kapaeng ta ni mak laki kakandih kasiam ni thau puni, mi nai tei nang kandih dai thau puni tu tuang. Hei zaeng khou rui aniu kandih khou school gaymei kage nai tu tuang the. Panguh charukmei tuang objective khou ruina, meic kumhmei tuang thiak guay cham thaymei uza khang training ti khang kage naina, aniu nac nunc guay kapaeng thumei nac nunc tazuanghmei taimei hamh makmei kumna ram kapummei tuang ai, pari ra ram tuang e uza mumei ni uza khang kaw pat nina ata sa ra ramna, hei, akaina Philip pu kuni mu ra ra the tu bam tuang thana ai kiu bam tuang e. Mumei samei tu tazuanghmei ta uza khang ni kaw pat ru sa tuang e na. Tazuanghmei tu kaw patlou puni, kacham taklou puni, ta dat lum ta uza mak dat puni si. Hei zaeng khou rui aniu nac nunc ta, aniu nac cham ta, twn pi luan khou, gay pi luan khou cham thaymei uza train swlou pui ganv khou, Aniu nac nunc guay hei charynmei thiak khou cham thaymei oja padik nai di, ningting nai di, guide swlou tu mak di, mentor swlou tu mak di na ni siamhlou tei taw aniu Ruangmei nac nunc guay kapaeng kazaeng ta rou ba ganv khou meic rammei khang chuang hianmei sindi Ruangmei khou nai bammei ningting ha. Kumna aniu oja kasiamhlou dat khang kummei sa thei aniu tuang education system ta sustainable sw puni tu tuang. Mei objective charuk the. Mei objective charuk ruina school kum reform sw pui ganv khou aniu kandih khou charynmei tuang karam kalai kalai puni twmei hei ai salou ni e. Mei kalai bammei khou kum khang aniu Ruangmei khou hei Zeliangrongmei khou potential nai dai twna chak kei pui ganv khou, asei aniu Zeliangrongmei guay hei southernmost bia thu move sw kei bammei kaba thu Nagamei pang khou adventurous swmei, ningting naimei, guts naimei, bauhmei e twmei lianmei khat e. Aniu pupouc Jadonang, Rani Gaidinliu, aniu pui, aniu poupei swmei, kaniw guay ruina mi ganv khou tei tap tamna North East khou kaniw kumna kakhan patmei meic mak, tribe baihmei khou meic mak bam pui ganv khou kakhan pat bammei Haipou Jadonang, Rani Gaidinliu kaniw ha aniu zei riang the. Mei rui samei kaba khou thu aniu khou ni ningting thu nai de tw tuang the. Ngam thu nai de, guts nai de. Akai Zeliangrongmei guay, Ruangmei guay khou. Kummei ki akai ta suppress sw bammei, mi ningting ta, mi tuang potential kaguay ta suppress sw bammei hei aniu value system khou tei compromise sw ta lang tena si. Syan khou compromise sw the, vested interest khou compromise sw the, ramh khat selfish gain khang tei compromise sw the, mi tuang value system khou tei strong sw mak rap pui ganv khou aniu khou nai bammei ningting, ngam, potential kapwm ta tei mi tuang value system tei strong sw makmei tei ruina suppress sw gu, corruption rui, compromise swmei rui gumbin bam tina na aniu khat sini mei peng taw Jadonang kumna sa pat dat ngam mak bammei. Hei zaeng khou ruina asei tang aniu pheng dat nimei mik pheng hei lang khou Elon Musk, Mukesh Ambani, Jack Ma, Bill Gates, Azim Premji mei ganv panguh hei Ruangmei na sw bam khang, Zeliangrongmei na sw bam khang kandih kapwm rui zauc thay kandih. Kumna human possibilities twna se daukan secular khou bammei nunc di sana the. Human resource twna sinsa mak khe na. Mei kaba thu maansei akhat rui taanc pat ngammei taanv, charynmei taanv dina. Kum ti thu akai Zeliangrongmei na nunc, Ruangmei na nunc khou ni taanc pat ngammei di ne. Tiki aniu ta suppress sw bammei twn tei rui duak pat khang aniu tuang education system tei kasiam ni nai kummei ta aniu ni Elon Musk kamei, Bill Gates kamei, Azim Premji kamei, Mukesh Ambani kamei Ruangmei na khou sa pat nu dina. Mei kamei billionaire cha pat bammei hei selfish gain khang, karana khang ningpuimei, kazat ta sw kasimei mei, lat tigaypuimei cha pat mak khang, ravchap tatpuimei, meic gaymei. Mi sw pui nai tei, hei, akhang billion dollars nai thi, billion dollars nai thi, kumna Ruangmei hei ramh kati tina khou tu ne, aniu ramh kiak kiakna zaeng lagei bam nang khe. Country aruh da gay khou Ruangmei tuang town kasiam khang ai lakh khat, 1 crore, 1 crore, 1 lakh crore ai donate swlou puni tw pat pui nai, adih gay puni aniu tuang society ha. Kummei ki, mi phaan khang tei Ruangmei ram guay, Zeliangrongmei ram guay arana khang liu pun the tu thau ti tho. Danger the. Hei zaeng khou ruina syan ngam ningting naimei na ti hamh e tiki ravchap tatmei le meic gaymei kasiam ni nai tw bammei twn tei meic guayna pi pat keylou zauc ci. Meic kumna ngam bing bingmei, ngam reng rengmei maansei kasiam pat khang. Kumla ki ravchap tatmei, meic gaymei twmei tu khat sini kathoulou du mak khang twmei hei aniu kasiam khang kage nai the. Kumlana tingkum pum hei Zeliangrongmei na guay, Ruangmei na guay, ganv ruh, ganv ruh, ruh IAS thap pat khang aniu kasiam nuh mana. Class 12 luai rap, 10 luai rap khou ruina graduate luai bu khou IAS thau zauc khou tu tan nuh tu, thap pat zan tu. Class 1 khou ruina nurture sw thang di. Brilliant swmei mei na nunc ta kapa lang pala twna, kapui kapu le kachu tan, kachu tan, kana nunc guay le sw tan, sw tan, mi pang khou tei IAS na tha ni nai tan sa mak sin thu, you guys can go for competitive exams like UPSC exams, try if you want. Kum ti sw nimei thiak tei nurture swna, nursery khou ruina kasiam thau rap di thu. Graduate luai rap, tha rap, tha guay khou rui tha dok dok bam kan di. Aniu tuang high school tuang thiak tei suai tina e tu tuang e rui sa ni bammei. Kum ti tu, aniu tuang tammei ha, goal ha, bing bingmei nai khou na, tingkum pum ganv ruh, ganv ruh, UPSC tha pat khang aniu na nunc guay ha. Kum ti tu IAS kaganv phay panguh daw tingkum sui lungc khou aniu kathau pat nung bo. Aniu tuang zat ti khou. Kumla twna billionaire ganv nai ganv thum cha pat nuh bo. Meic gaymei, politician gaymei ganv nai ganv thum kathau pat nuh bo. Khou ruina, aniu tuang service sector kaguayna khou, field azu khou, saengdaihmei guay hei gut pi pum, akai Zeliangrongmei Ruangmei na tina bam tan tan gang sw nuh bo. Tukummei kasiam la twna aniu kandih hei meirammei kandih kumna saeng thau tei thaumei kandih kasiam pat khang, Switzerland kasiam bai khang, aniu tukumna kasiam nina twmei ha goal si sing singmei vision clear swna aniu pak khou kumna mei vision tw bammei hei aniu mik pheng how tan tiak the kha nai. For example, kilometer 1 hu khou tei ai zauc pat rap ganv khou nai bammei zin zinmei ti kachek kg 5 dawmei kachek tike twmei ai how than thiak pi nai. Zaengna ai tani twmei mi kachek tei tukummei thei ai lau taw zai puni bo twmei pak thau kani de. Gari pak ran ranmei gari kazap lana pa meirammei lam khou ai laa zay khang tu kan de. Hei zaeng khou ruina mi tuang education reformation sw khang tu pi ganv khou akai Ruangmei guay, Zeliangrongmei guay rui sa tanmei nai e, oja gay tu gay puni da, zaengna gay puni. No! Pakna laa rui khou palat thi duan manna meirammei laa ri mak khou. Zaeng khang e ti tu sei South Korea kanei Ghana ti zauc ti tu, Ghana hei zaeng tan bam de sei khou. South Korea ta katumna pa rap khou Second World War tang ruina daic thau pumei, daic thau pumei speed ta ni khou rap ganv khou asai mak khou ruina developed country sw ding the. Sei Ruangmei, Zeliangrongmei zaengna daic thau puni, karan swna zaengna, no! Katumna daic thau phu, pak khu. Kumla twna meirammei zaeng aniu ni laiku tang zay khang karam khou twmei ha meic guayna ta challenge louna loimei sw kan the. Kumna Tazei Public School hei mi thiak guay hei tang kai bam tuang the. Alau guay ta thou guang gay tho. Baihmei private school guay ni, high, government school guay ni Tazei khou nai bammei gaymei hei nangniw laa nuhmei nai thi lau, nangniw tuang ni aniu laa puni. Overall aniu tuang education reform sw khang nai. Tazei Public School khou na guay ta thou guanglou tho, kasiamhlou puni nangniw na nunc ta taw ai sa kei kamei lam guay ta. Thuanc ku the.